Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ lɛ liŋ, ca lat ɣöö Nuɛri Gambɛl ca kɛ cɛ kä ETV Ethiopia. Ɛn ɣöö Nuɛri tin kɔn te rɛy wec kä Gambɛla i̱ ci kɛ buny ci kɛn kɛ näk. Lɛr ɛmɛ ɛ jɛn lɛr dan bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö go̱rɛ jɛ ji̱n bi ruacdan lɛr rɔɔdɛ bi jɛ liŋ. Mi nan tuɔɔk rɛy wec kä Gambɛla kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ ruac ɛmɛ cɛ rɔɔdɛ la̱t kɛ kɔn in da̱ŋ rɛw tin pay wä. Ɛn walɛ bia lɛr ɛn bia jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ min thuɔ̱k. Kɛ kɔr gua̱a̱th ɛ pay wä ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ ram kɛl mi ci ruac jak kä kumɛ Ethiopian te nhiam kä ETV diɛn kiɛ mi cɔal EBC, Ethiopian Broadcast Corporation Television. Television dan la lɛri diaal a lat rɛy wec kä Ethiopia. Ci kɛn bi nhial kɛ ruac ko lar kɛn ɣöö nɛy tin kɔn ti nak kɛ naar rɛy wec kä Gambɛla i̱ kɛ Nuɛri. Kɛ kɔr gua̱th mi ci wee mi cia jɛ liŋ ɣöö tëëkɛ naath ca yiɛn kä Gambɛla. Kɛ nɛy tin kɔn ti cɔal kɛ ji̱ human right kiɛ naath tin kɔn ti lät kɛ ɣöö mi tëëkɛ duer mi ci la̱t ba ji̱ yiɛn kɛ jɛ. Nɛy tëë kɔn tëë ca jek kiɛ ca ti tin ca jek ɣöö tekɛ rɛy dueer tëë ca la̱t rɛy wec kä Gambɛla kɛ ko̱r ëëdan ɛ ci tuɔɔk mëë ci ji̱ duaar cikɛ ji̱ Gambɛla ci kɛn ɛ mak. Ca lat ɣöö ca ti tin ca jek thi̱n. Cua nɛy tin kɔn tin bo̱th kɛ kumɛ tin bo̱th kɛ dec ni rɛy wec kä Gambɛla cua kɛ yiɛn. Ca naath ti cop kɛ ŋuan ca kɛ yiɛn, nɛy rɛw kɛ Nuɛri, nɛy rɛw ti kɔ̱kiɛn kɛ Bɛr. Kä nɛy ti kɔn in ca yiɛn ka rɛy thi jiɛn ɛn täämɛ. Kɛ jɛn cäŋ ɛn walɛ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ca Nuɛri ca kɛ gɔany kiɛ ca jɛ lar ɣöö nɛy ti kɔn in na̱k kɛ na kɛ Nuɛri. Ca lat ɣöö mi nyuuth ɣöö nɛy tɔ̱ kɛ Nuɛri näk na. Ca lat ɣöö kɛn i̱ cikɛ lat kɛ thoŋ Nuɛri, ci kɛn ruac ci kɛn lat ɣöö i̱ kuanɛ buny i̱ kuanɛ kɛ thuk. Kä kɔr gua̱th ëëdan kɛn ji̱ Human Rights Commission ɛ kɛn naath tin kɔn ti dee ruac ɛmɛ dee jɛ lat kɛ gua̱th ëëdan cikɛ evidence kiɛ ti nyuɔth ɣöö to ca naath ni kä Gambɛla ci kɛn kɛ gör kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛn ɛ gör kɛ jɛ. Ɛn täämɛ cɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱rädiɛn mi ci tuɔɔk ɣöö tëëkɛ buɔ̱ny kɛl rɛy wec kä Gambɛla mi ci ruac cɛ jɛ jak kä Ethiopia Broadcast Corporation Television kä ɣöö lar jɛ ɣöö nɛy ti kɔn tin na̱k kɛ naath kɛ Nuɛri. Kä nɛy tɔ̱ ruac kɛn kɛ thoŋ Nuɛri. Ci nɛy ti kɔn te kä Ethiopia Television mi lat national television mi lat lɛr diaal rɛy wec kä Ethiopia kɛɛliw. Cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ wä lɛp piny. Cɛ lar ɣöö nɛy diaal tin kɔn tin na̱k kɛ naar rɛy wec kä Gambɛla kɛ Nuɛri. Ci rual ɛmɔ cɛ tuɔɔk, kam nɛɛni kɔn la Nuɛri kɛnɛ nɛy tin kɔn ti lɛt kä Ethiopia Television kä Addis Ababa. Ca jɔ̱ɔ̱n ɣöö yɔ̱ɔ̱n naath ci ram mi cɛ naath jiök ɣöö ramdan ɛn jäkä mɛn jäkä message ɛmɔ mi bä bi la̱t lätdɛ. Ram kɛl mi jiɛn rɛy wec kä Gambɛla, mi la buɔ̱ny. Cɛ lat ɣöö tëëni kä jɛn muktäbnikun kiɛ mi kiribeethdun, ɛn lat ni lɛr thilɛ lɛ lua̱ŋ kiɛ lua̱ŋ mi dee lar kɛ jɛ di. Pek ɣöö ca jiök latdɛ bä jɛ cu lat. Kɔn nɛy tin kɔn tin lät kɛ EBC kiɛ Ethiopia Television ti nɛy kɛ naath rɛy wec kä Gambɛla tin kɔn kuanɛ ilɛ ka̱m lɛr. Kä lɛr mi lat kɛ jɛ la jɛ kɔn a lat kɛ kumɛ ba jɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö nɛy ti kɛ duer ba jɛ kulɛ ɣöö lat. Ca do̱r kɛl rɛy wec kä Gambɛla ca jɛ dee ŋa̱k raar cikɛ mɛn ca lat ɣöö to i̱ Nuɛri cikɛ naath ci kɛn kɛ näk. Tëë mi ca lar i̱ ŋuɔ̱tni kä Ethiopia ji̱n mi yɛr i̱ ciööran wa ji̱n la ji̱ a thi̱k kɛ kɛ ŋuɔ̱tdɛ da̱a̱n ca gɔ̱r. Lɛr ɛmɔ la jɛ dee jɛ wä lat ɛn mi ci na kulɛ ruac kɛ di̱t kiɛ kɛ kua̱r tin kɔn la kua̱r Nuɛri tin te piny kumɛ kä Ethiopia dee nɛy dee di̱t dee kɛ cɔl kä dee kɛ ruac kɛ kua̱r tin kɔn dee bi rɛy wec kä Addis Ababa kiɛ kä federal. Kä dee ji̱ human right bä dee kɛ tekɛ ŋäc thi̱n kä ɣöö dee ŋa̱c ɣöö nɛy ti cikɛ naath kɛn kɛ näk kiɛ kɛn kɛn kɛ näk. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ wä ta̱p piny kä Ethiopia Television kiɛ EBC lat kɛn ɣöö nɛy ti kɔn na̱k kɛ na̱k kɛ Nuɛri. Ɛ lo̱ cikɛ Nuɛri ci kɛn kɛ moc riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi dɔ̱ŋ dee kɛ moc kɛ riɛk ɛ jɛ kä wi̱i̱ Ethiopia ti kɔ̱kiɛn. Kä Nuɛri tekɛ wi̱i̱ ti ŋuan, tekɛ kä Mɛtu, tekɛ kä Jima, tekɛ kä Addis Ababa. Wi̱i̱ni kɛ tin kɔn tin tuɔp tuɔp tin te rɛy wec kä Addis Ababa. Kɛn bä tekɛ kä Debre Zeit, tekɛ kä Shashamane, tekɛ kä Adama. Kɛn bä ti kɔn a gaat duël gɔ̱rä ti te kä university ni wi̱i̱ni ti ŋuan rɛy wec kä Ethiopia. Ɛn mɛn ca lat kä Ethiopia Television ɛ riɛk mi di̱i̱t mi dee gaat kɔn dee kɛ näk. Derɛ ji̱ dho̱r kɔn diaal derɛ kɛ näk. Kɛ ruacdan ca lat Ca lat ɛ ruac mi jiääk ɛlɔ̱ŋ mi ca go̱r ɣöö tɔ dee rɔɔdɛ la̱t rɛy wec kä Ethiopia. Ca ŋäc ɣöö nɛmɛ mi dee lat ɛ Ethiopia Television, kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ nɛy kɔn te kä Ethiopia Television kɛ naath te ŋäc ŋuɔ̱t te dee kɛn ɛ nɛy te tekɛ pɛr kiɛ dee kɛn ɛ fair kä ruacdɛ da̱a̱n latkɛ. Ci kɛ ruac mi thil thar mi dee Gambela dee jɛ däk kiɛ dee Nuäär dee kɛ moc kɛ riɛk rɛy wec kä Ethiopia ci kɛn ɛ ta̱p piny. Ɛn täämɛ ci lɔc naath cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ mi naan ci rɔɔdɛ la̱t ca guic ɛ ŋuɛ̈ni ɣöö to dee na ruac kɛ kumɛ la kumɛ Gambela kɛ ɣöö dee ruacɛ da̱a̱n ca lat ɛ Ethiopia Television kiɛ EBC. Ram cɔal kɛ Solomon ci ruac mɔ lat dee jɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t. Ɛn ɣöö jɛn cɛ ciöt do̱r cɛ jɛ yar. Jɛn cɛ do̱r cɛ jɛ näk. Jɛn cɛ do̱r cɛ jɛ bath. Jɛn cɛ ruac mi ci gɔaa kɛ kui̱ do̱r cɛ jɛ lat. Mi tëë naath ti tekɛ ŋuɔ̱t kiɛ tëë naath ti ŋa̱c kɛ ŋuɔ̱t rɛy wec kä Gambela ti la Nuääri kɛ ta̱a̱ ɛn da̱a̱n ci rɔɔdɛ la̱a̱t kä ɣöö ca kɛ guany kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia jɛn. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ dee jɛ la lɛt. Ca jɛ lat ɛ Nuääri ɣöö ci lɔcdiɛn cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ tin kɔn ɛ ca lat. Ca ram ɛmɔ ca jɛ yɔ̱ɔ̱t kä ca jɛ thiec ɛn ram da̱a̱n cɔal i̱ Solomon mi la ruac ɛmɔ kä Ethiopia Television. Pan kä jɛ. Ca jɛ thiec ɛ nɛy tin kɔn tin buɔ̱m buɔ̱m ɣöö ruac ɛmɛ no̱o̱ŋ jɛ wɛɛndiɛn mi thilɛ nɛy ŋäc thi̱n ɔ ɛ nɛy tin kɔn ti la gaat Nuääri ti la ŋuɛ̈ni kɛnɛ tha̱a̱ŋ di̱i̱ni. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ thiec cɛ na jiök kɛ riet kɛl ɣöö ɣän ɛ ram mi la lat ni lääri. Thilɛ lɛ mi dɔ̱diɛn mi la latdä. Mi go̱o̱r yɛn ɛ ram mi da̱a̱n in lat ruac ɛmɛ wiaa go̱o̱r jɛ rɛy wecdun kä Gambela kɛ ɣöö ruac ɛmɛ ɛ ben rɛy wecdun kä Gambela. Ca guic ɣöö nɛmɛ ɛ kuuthni kuɔ̱th kɛn naath kɛ jɛ rɛy wec kä Gambela. Ci ŋuɛ̈n ji̱ guic ɣöö dee kɛn wä raar kä ɣöö dee jɛ nyuɔ̱th kumɛ Ethiopia ni ɣöö mɛn ca lat thil nɛy tet thi̱n. Ŋa̱c jɛ bä nɛy ti kɔn la buny tin cieŋ rɛy wec kä Gambela ɣöö Nuääri ci thil mi jiääk mi dee kɛn mi lat. Nuääri kɛ nɛy ti gɔw, nɛy ti nhöök malä, ci kɛn dee mi lät kä mi jiääk. Ɛn ko̱rɛ ci duɔ̱k tuɔɔk mëëdan dee raan dee rɔɔdɛ gaŋ kɛ gaŋ dee rɔɔdɛ gaŋ ɛ jɛ. Duŋni ɣöö Nuääri ci kɛn jiɛn ɛ lo̱o̱ dee kɛn a wä näk rɛy tëcni thilɛ jɛ kä Nuääri ɛn ciaŋ ɛmɔ. Ɛ nyɔk bän ko̱rɛ tɛ̈rkɛ ca jɛ tɛr rɛy wec kä New Land. Tɛr jɛ kä kɛ bɛl mi cɔal i̱ 0 South. Ɛn gua̱a̱th ɛmi cɛ thieek kɛ Nuääri nanɛ ɛlɔ̱ŋ tëë ni rɛy bär kä tëë ni buny thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmi. Ɛn ko̱rɛ ci tuɔɔk thilɛ Nuäär mi ci raan ci jɛ nyɔt. Nuääri diaal ti kɛn kä New Land ci kɛ mɛ ŋäc kɔnɛ. Ɛn nɛmɛ ɛ riɛk ca kuëŋ wi̱i̱dan ɛ kɔn Nuääri. Thiec kɛ di̱t kiɛ kua̱r in kɔn ɛ yan kɛ Nuääri wi̱c kä Gambela kä ɣöö dee kɛn ben nhial dee kɛ ruac. Ci kɛn dee jaŋni wec kä ɣöö dɔ̱ŋ ɛ wec dee rɔ jiac nhial ɛ kä tekɛ thi̱n. Ɛ kɛn tekɛ luaŋɔ, ɛ kɛn tekɛ ŋuɔ̱tɔ, kä ɛ kɛn dee kumɛ Ethiopia dee jɛ thiec ɔ kɛ ŋuɔ̱t. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ŋuɔ̱t, kä ŋäc kɛn ɛ Nuäär ɛ do̱r mi tekɛ na, tëëkɛ gɔ̱a̱r, kä tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti thi̱n ti luɔ̱thkɛ. Kä dee ŋa̱c bä ɣöö to ɛn do̱r Nuäär in daan te rɛy wec kä Gambela, ci ɛ do̱r mi tɔt, ɛ do̱r mi di̱i̱t. Ti tha̱a̱n ɛ tëëkɛ South Sudan. Kä kɛn cikɛ gɔ̱a̱r. Luäŋ kɛ rɔ̱diɛn kɛ ruec. Kä ci kɛn dee wä kä mi jiääk. Mi dee do̱r dee jɛ näk. Ɛn bap kä ɣöö ca Nuääri ca kɛ bap. Kä ɣöö lar jɛ ɣöö to Nuääri cikɛ buny ci kɛn kɛ näk. Nuääri tekɛ kɛɛl kɛ buny rɛy wec kä New Land. Nuääri tekɛ kɛɛl kɛ buny kä Larɛ. Nuääri tekɛ kɛɛl kɛ buny kä Nuäär Zone. Nuääri kiɛ Nyɛnɛnyaŋ. Nuääri tekɛ kɛɛl kɛ buny kä Jekɔw. Nuääri tekɛ kɛɛl kɛ buny kä Wanthua. Kä Nuääri tekɛ kɛɛl kɛ buny kä Akobo Tiɛɛrgol. Nuääri tekɛ kɛɛl kɛ buny gua̱thni diaal. Kä ci kɛn buɔ̱ny tekɛ kɛɛl kɛ buny, ɛ lo̱c ci kɛn buɔ̱ny ci kɛn ɛ dee nyɔt, thilɛ mi jiääk mi dee kɛn lät kä jɛ. Ɛn mi ca no̱o̱ŋ ɛn walɛ, ɛ wa ca ciöt do̱r ca jɛ bath, cɔalɛ defamation. Ram mi ci duer ci lat kɛ cio̱o̱ran, lat raan jo̱o̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia thuɔ̱kdɛ. Ɛ ca lan ɣöö to̱o̱dɛ lan jɛ kɛ thuɔ̱kdɛ, ɛ wa nɔmɔ ɛ duer mi di̱i̱t mi dee gua̱ndɛ jɛ dee thiec kɛ ŋuɔ̱t. Ɛn mi ci ŋuɔ̱t cikɛ bath, kä ɣöö thilɛ ram mi guiir ɣöö dee ŋuɔ̱t dee kɛ guiir kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee guiir kɛ jɛ. Ɛ riɛk ɛmɛ derɛ ŋuɔ̱t thi̱n wi̱i̱ Nuääri mɛni cäŋ ɛn dɔ̱diɛn. Mi thil nɛy ti gɔw ti ci rialikä kä Nuääri kä kua̱rkiɛn kiɛ di̱tkiɛn. Ɛ thil ram mi bi ben nhial ɛ bi ruacdan ɛn ca lat ɛ bi ɛ gak. Cɛ bi yɔt kä federal government kä kumɛ Ethiopia, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba nɛmɛ ba jɛ luäŋ kɛ jɛ. Ko̱n do̱r ca jɛ thuŋ näk kɛ ruacdan ɛ ca lat. Nɛy ti kɔn ti guäthni gööli ɛ duŋ ci ɣöö dɔ̱ŋ bunyni kɔ̱kiɛn tin ti wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn ti ŋa̱ckɛ Nuääri kɛ ŋa̱a̱ni ciɛ cikɛ mi jiäk ci kɛn ɛ lat ni kɛ cieŋ i̱dan ɛ ca ruac ɛmɔ ca jɛ la lät kɛ jɛ. Ci lɔc na thiɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kä go̱o̱r jɛ ɣöö dee kuäärä dan ɛ bo̱o̱th Nuääri ni Thäŋ Kuey Juaak rɔm ɛn dan ɛn ruac Gambela mɛ la kuäärä rɛwdɛ ɛn guur Mɔt derɛ ben nhial kɛ ruac mi derɛ la̱r kumɛ Ethiopia kɛ mɛn dan ɛ ci rɔɔdɛ la̱t. Ɛ cäŋ ɛ kɛn ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ni rɔɔdiɛn la̱t. Gua̱a̱th ëëdan ɛ ci riɛk cikɛ tuɔɔk mëë ci Human Rights Commission mëë cɛ jɛ lat ɣöö to̱o̱ tëëkɛ naath ca guic ci dueer cikɛ la̱t. Nɛy tɔ̱ ca kɛ guic kä bidio in tëë kɔn tëë ci kɛn kɛ nööŋ. Ca ŋa̱c ɣöö kɛ ŋa̱a̱ni kɛn i̱ tëë kɔn dee la̱t kɛ jiäk tɔ̱tɔ̱. Ca ciötkiɛn ca kɛ ŋun. Gua̱a̱th ëëdan ëë la̱t kɛ tɔ̱tɔ̱ thi̱n, thilɛ do̱r mi ca lar ɔ do̱r ɛmɛ jɛn lɛ duer ɔ. Duundɛ ɣöö ca li̱ny ni kɛ kɛn i̱ diaal ëë kɔn ëë ca nɛn kä bidioni tëë na̱k kɛ naath. Thil ram mi ca jiök, ɛ ji̱n Bär, ɛ ji̱n Nuäär, ɛ ji̱n Komo, ɛ ji̱n Majaŋ, ɛ ji̱n Ɣɔpɔ. Kɛn diaal ca lɛl jɛ kɛ la̱t kɛ ɣöö ɛ kumɛ. Ɛ kumɛ mɛ nyieny kɛ ji̱ duaar. Ɛ kumɛ bä dee nyɔk ɛ thiec ɔni. Ca do̱r kɛl ca jɛ dee wä thɛc raar. Ca do̱r ɛmɔ ca jɛ dee wä gak raar. Ca do̱r ɛmɔ ca jɛ dee wä kuɔ̱m piny dɔɔr. Alo lɛri cië thilɛ nɛy ti dee diɛɛr kɛ tëkdiɛn. Ɛ Nuäär ɛ do̱r. Nuäär ɛ do̱r mi bumbum. Ci do̱r mi dee lani jɛ jɔɔr. Ci do̱r mi dee wä, dee wiaa naŋni jɛ rɛy rikni. Ci do̱r mi dee wiaa yuɔr kɛ maac. Alo kolɛ cië thilɛ nɛy ti diɛɛr kɛ tëkdan ɛ tekɛ kɛ. A do̱r mi di̱i̱t mi dee luɔ̱th kä dee ruany tin kɔn tin bëë kä kɛ dee kɛ liŋ a wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ci kɛ mɛn ti kɛn kɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ gɔ̱a̱r, ti kɛn kɛ pastori, ti kɛn kɛ kua̱r, ti kɛn kɛ naath ti ci gɔ̱a̱r bä kɛ jɛn lɔwändan ɛn kua ŋuɔ̱t kuakä lɛ yiɛn kɛ jɛ. Mi thilɛ ram mi diɛɛr kɛ kui̱ do̱r rɛy wec kä Nuäär ɛn wi̱n ɛmɛ kiɛ rɛy wec kä Gambela dee Nuäär dee kulɛ cieŋädɛ. Nuäär cɛ li̱w kɛ jɛ ruacdan ɛn ca lat ni kɛ cäŋ ëëdan ëë tuɔɔk kɛ jɛ. Cu mɛn ni cäŋ ɛn tämɛ mi ti naath thi̱n ɛ kä ɣöö to dee ruac ɛmɔ dee jɛ yi̱k lat ɛn ëë tin kɔn ti tekä ABC kiɛ Ethiopia Television kä ɣöö dee kɛn apologize kiɛ dee kɛn malic dee kɛn lar do̱rdan ci kɛn ɛ kuɛth ci kɛ mɛn ti do̱r Nuääri. Ɛn do̱rdan ci kɛn ɛ näk ci kɛ mɛn ti do̱r Nuääri. Kä ɣöö cikɛ ruac mi cia jɛn ci kɛn lat lät. Nuääri go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ rɛy riɛk kɛn ɛmɛ. Dee kɛn rɔ gaŋ kɛ riɛkdan bi ben. Mi leader tin kɔn dee ruac kɛ Nuääri kiɛ kua̱r kɔn ruac kɛ Nuääri mi cikɛ thil lua̱ŋ kä mɛndan lät kɛnɛ rɛy kumɛ kä Ethiopia kä Gambela. A dee kɛ do̱r jakä jakä ba jɛ kuɛth. Dee kɛn lar bä ɣöö nɛy ci nɛy fail. Dee kɛn lar ɣöö nɛy thilɛ nɛy lua̱ŋ. Dee kɛn lar bä ɣöö to yɛn gaat Nuääri in kɔ̱kiɛn ka̱n ɛ guɛth. Nɔmɔ la jal latkɛ kä ɣöö dee do̱r dee jɛ gaŋ. Dee kɛ cuɔ̱ŋ ɛ bum thilɛ mi dee kɛn dual kɛ jɛ. Kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan kɛ rɛy kä Gambela kɛ Nuääri. Nɛy ti kɔn ɛ bum ni kɛn kɛ Nuääri. Nɛy ti kɔn bä tin go̱r kɛ mal ni ciaŋ kɛ Nuääri. Nɛy ti kɔn dee tekɛ kuän bä kɛ Nuääri. Nɛy ti kɔn ɛ kuak kɛ kuak bä rɛy kä Gambela kɛ Nuääri. Nɛy ti kɔn ɛ tekɛ ɣɔ̱k bä ti kuak kɛ ɛn nɛy diaal tekɛ resource ni kɛ Nuääri. Nuäär mi cɛ ti thi̱n thil mi dee kɔk rɛy kä Gambela. Nyinkiɛn diaal kɛn cam kɛ mɔ, kuakiɛn diaal kɛn yan kɛ wecɔ. Cikɛ naath ti la jiɛn ɛ bikɛ mi jiääk bi kɛn ɣöö la̱t cɛ dee tuɔɔk. Nɛy ti kɔn la̱t ruëëc kiɛ bo̱o̱th Nuääri go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛ cuɔ̱ŋ ɛ bum kä dee kɛ guic ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö ɛn do̱r ɛ di̱i̱t ɛmɛ tëë pinydiɛn kä tëë tetkädiɛn. Mi tëëkɛ mi dee kɛ näk run dee thiecnikɛ. Mi tëëkɛ mi dee kɛ bath run dee thiecnikɛ. Kä karkiɛn kɛnɛ kar ga̱a̱nkiɛn dee rɛy wä thi̱n lamadaani ci kɛn nöŋ rɛy wi̱c Nuääri. Mi dee rac jɛn ɛnɔ ɛ dee do̱r dee jɛ bi lat ɛ walɛ rɛy wi̱c ki Ethiopia kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia jɛn kä cɔl na ro̱diɛn i̱ to̱ ji̱ Ethiopia dee rac ciaŋ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ mi ci dee gɔaa. Kɔn diaal kɛ kɔn diɛɛr rɛy wi̱c ki Ethiopia kä kɛ kɔn gaat South Sudan bä kɛ ɣöö South Sudan ɛ jɛn origin mi ca ji̱ luk ji̱ raan la gua̱a̱th i̱ bi thi̱n bä la ja̱ nɛɛni. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn ɣöö bia kulɛ buɔ̱m rɛy wec go̱rɛ jɛ bia lat bia jɛ bia ruacdan di yɛn lat bia jɛ lat ɛ jɔc rɛy parliament kä kiɛ gua̱thdan a ti naath tekɛ thi̱n. A do̱rdiɛn kui̱ na dual kɛ jɛ mɔni mi dee yɛ rot in ta̱yɔ dee ra kui̱ lätni kiɛ kɛ kui̱ position ikun ɛn daan tekɛ thi̱n kɛ ɣöö dee yɛ woc kɛ ɣöö dee do̱r dee jɛ kuɛth ɛ ti yɛn thi̱n. Nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ŋ. Ruac ɛmɛ a ruac mi dee wä nɛy diaal ɛ kɔn dee nhɔakä jɛ ɣöö tɔ dee Nuäär dee rɛ cieŋ a lɔr ɛ wi̱c kä Gambela, dee Nuäär dee rɛ cieŋ a lɔr ɛ wi̱c kä Ethiopia, dee Nuäär dee jɛ recognize ɛn ɣöö jɛn ɛ do̱r mi bumbum, mi ŋɛny ŋɛny, mi nhɔk ni mal ni ciaŋ gua̱thni diaal. Nuääri cikɛ luɔc nath, Nuääri cikɛ na̱a̱ŋ nath. Duŋni ɣöö Nuäär la kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛl kɛn a tɛɛr kɛ lɔc kɛl. Nɛmɛ dee rɔ kä gaat diaal kɔn nhɔak ɣöö dee Nuääri dee kɛ wä nhiam. Cuɔ̱ŋɛ kɛɛl kä kɔn ci rutdan jur rɛy riŋni ti guic kɔn kɛ run ba kɔn ba̱ny thi̱n. Cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kä ɣöö ci kɔn mi cia jɛn ci kɔn bööth thi̱n. Dee nɛ dup tin gɔn gɔwni kɛn dee nɛ kɛ liny. Ɛn duɔ̱ɔ̱pɛ ca use ɛ bä ɛn nɛy tin kɔn ti la ji̱ tɛ̈r tin kɔn ɛn ca Nuääri ca kɛ wä lat jɔɔr kä ɣöö Nuääri kɛn näk naath ɔ. Go̱o̱r jɛ ɣöö to̱ dee kɛn evidence ti gɔw kiɛ ti nyoth jɛ ɣöö Nuääri cikɛ nɛmɛ ci kɛn a lat dee kɛn a nyoth. Nɛy diaal dee kɔn ti la Nuääri ca kɛ mislead kiɛ kɛn ca kɛ naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci kɛn a ŋäc. Kɛn kɛn ŋa̱c ɣöö kɛn ca kɛ bo̱th rɛy muɔ̱th, ca kɛ bo̱th rɛy muɔ̱th kɛ duɔ̱ɔ̱p mi kui̱c kɛnɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɛn tämɛ a jɛn bi raan kulɛ ŋa̱c ɣöö ɛn thilɛ luɔt kä ruaadɛ mi thilɛ Nuäär thilɛ jɛ kɔrɛ. Mi jäl i̱ ce̱tkɛ cɔr kä thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi gui̱ci kiɛ thilɛ ram naŋ kɛ jɛ. La ti kɛ rik ti ŋuani la bee. A jɛn kulɛ tekɛ mi tuɔɔk ɛ walɛ. Nuääri mi cia jäl kɛɛl ban rik ti ŋuani kɛn banɛ kɛ jek. Nuääri mi cia jäl kɛɛl ba do̱ran mɛ ba jɛ thuk rɛy wecɛ ti kɔn thi̱nɛ. Go̱rɛ jɛ banɛ cuɔ̱ŋ ɛ bum kɛ run te bee nhiam ɛ kui̱c kɔn kɛ. Duundɛ ŋäc kɔn walɛ. Walɛ cɛ thuɔ̱k. Canɛ guic ni run dee kɔn wä nhiam mi thi̱n. Ɛn ruacɛ ci tuɔɔk rɛy kä Gambela kä ɣöö ca do̱r ca jɛ kuɛth, ɛ kä ɣöö cikɛ naath ti kɛn ɛ näk, Ɛ duɔ̱ɔ̱r mi ŋa̱c kɛ ɣöö ciɛ thuɔ̱k, ɛmɛni pua̱nykiɛn kɛn buny kiɛ döör kɔ̱kiɛn ŋäc kɛn ɛ ciɛ thuɔ̱k. Duŋni ɣöö mi la la̱tkɛ, wa la yio̱w la ka yuɔr kɛ piny, ɛ nath in kɔn ti la̱tkɛ ri kɛ tɔ̱, kɛ ɣöö ba yɛ kulɛ wuɔ̱ny duɔ̱ɔ̱r la jɛ la̱tkɛ. Nuääri ca yuɔr cual cikɛ min cia liŋ, Nuääri ca yɛ bo̱th rɛy wa mi col col rɛy muɔ̱th mi ciaar bi guic thi̱n. Kui̱cɛ mɔ go̱rɛ jɛ bia wäŋkun bia kɛ lɛp kɛ ɣöö bia nɛn. Bia duɔ̱ɔ̱m mi gɔaa mi dee mal dee jɛ nöŋ rɛy wec ɛ nyɔk dee yɛn rialikä. Dee yɛn duɔ̱ɔ̱m mi dee Nuääri dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl dee kɛ tekɛ nhök. Kä dee cieŋ diaal kɔn tin cuɔ̱c kɛ gaat Nuääri bä rɛy wec kä Gambela dee yɛn ɛ guic kɛɛl. Mi tëëkɛ di̱t ti nhɔakɛ dee Nuääri dee kɛ wä nhiam dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Mi tëëkɛ di̱t ti go̱r jɛ ɣöö ti bi Nuääri bɛ wä nhiam rɛy wec kä Gambela. A dee cuɔ̱cä da̱a̱n cuc kɛ kɛn i̱ ciaŋ, ciaŋ kɛ kɛ jiäk ce̱tkɛ can, ciaŋ kɛ kɛ jiäk ce̱tkɛ jiök, dee kɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö dee kɛn tëkɛ da̱a̱n tëkɛ thi̱n dee kɛn ɛ guic. Nuääri ɛŋu mi la kɔn cuc kɛ jɛ kä ŋäc kɔn ɛ tok kɛ kɔn do̱r. Nuääri ɛŋu la kɔn cuc kɛ jɛ kä ŋäc kɔn ɛ kɛ kɔn naath ti tekɛ kɛ cök rɛw, ti kɔn kɛ tet rɛw, kä ti kɔn kɛ ŋi̱th, kä ti kɔn kɛ wɛŋ. Nuääri ɛŋu mi la cuc kɛ kɔn, kä kɔn canɛ gɔ̱a̱r kɔn diaal. Nuäär ɛŋu cä kɔn cuŋ kɛɛl kɛ jɛ mɔ kɛ ɣöö ban rik diaal banɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱p dee kɔn guic kɛ jɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱r jɛ bia jɛ liŋ ɣöö riɛk ɛ ci rɔ la̱r rɛy wec kä Ethiopia kä Gambela kɛ kui̱ kɛ ɣöö ca ciöt do̱r ca jɛ kuɛth ca jɛ lo̱k ɛ nɛy diaal cu mɛn ɛ tuɔr in kɔn kui̱. Nɛmɛ ɛ lɛr mi do̱k kɛ yɛn diaal ɛ jɛn da̱a̱n tuɔk rɛy wec kä Gambela bia tekɛ mal.